Abanye phakathi kwethu Some people among us namanje badlala ngamathuba, are wasting time. basenza amanyala. They are fornicating. Abanye basinda ey'motweni zibaginqa, abanye basinde e-ICU, wasinda kuthiwa uzobulawa, wasinda udutshulwa zinkabi, wasinda mntanami ugula kuthiwa ngeke usavuka. Hhayi ngoba ubuzosinda, wasinda umuthi ubekiwe esangweni lakini egeyithini, kuthiwa ngeke kuphume muntu, zafika iy'thunywa zathi uzophuma. We're gonna pass. Bakusindisela ukuthi They are protecting you so akekho that umuntu ozwela emhlabeni ngoba ethanda. Wonke umuntu unejoka alithwele okumele alenze emndenini wakubo. There is a yoke that you are carrying. Abanye kusamele bafundise They odadewabo, should teach their children. Abanye kusamele bondle abafowabo, Provide for their siblings. Abanye kusamele bathethe amacala, bathethele omkhulu babo abahambe emhlabeni benamacala. Abanye kusenemisebenzi eyashiwa obaba babo, ingxabano okusamele bayilungise. That must be Esikhundleni rectified. salokho Instead, bayakusindisa, there are some kodwa wena yet uphila impilo yamanga, you are living a fallacy life, yamanyala, fornication, wenza i-corruption ngisho phakathi emndenini, within the family, unamanzondo, hatred, unenhlebe emndenini, gossiping within the family, umxabanise you are emndenini. Causing conflict. Ney'ndlela zakho ngabe kade waphumelela, Attitude will be successful. Iy'ndlela zakho oyihambayo zikwenza ungabi namali. Hhayi ukuthi imali awunayo, kade waqala ukusebenza, kodwa indlela zakho Your behavior and your attitude oyihambayo. That you are busy with. Wonke umuntu okhona Everyone who's present, makasihlole. Perform self-introspection. Into eyinkinga What is dilemmatic? inhliziyo. Is the heart. Inhliziyo The heart ingumkhohlisi, is a brainwasher. Imbi. It's very evil. Ubani ongayazi? Who does not know that? Engani umuntu uyahamba nawe kade kahambe nawe, ufihle something enhliziyweni Hypnotize nawe. you with something hidden within a heart. Ningakhohlwa ukuthi uJuda wahamba iminyaka noJesu waze wafe engaphendukile enhliziyweni, enemkhutshanyana. Kukhona abantu abangafuni ukuyekela imkhutshanyana ngisho emndenini ngaphakathi emsamo banemkhutshanyana. Umuntu ukushisela impepho, uze uthi ubhuti ushisa impepho, kanti ubhuti unemkhutshanyana ngawe. There are things against you. Ubona izinto zakho ingalungi, kanti lo muntu okushisela impepho unenkinga nawe, unenkinga naye futhi. You are not in harmony. Uzobuswa Two of kanjani? you, how you gonna get blessed? Njengoba mina uma ngila akumele ngibe nenkinga ngawe ngoba ngumkhulumeli wakho, ngiwumxhumanisi wakho noNkulunkulu I am your spokesperson. Ney'thunywa zakho. Your mediator. Ma unenkinga nami uzobusiswa kanjani? How you gonna get a blessing? Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngidalule kokokwa mangiziswe kuwe Nkosi, zisuli kwizono zami. Yebo Nkosi, Yebo. Sithi Nkosi Nkosi. Yebo Jesu, wezono woza. Yebo Nkosi. Yebo Yebo Nkosi. Iza kuwe. Ngidalule kukokwami. Ngidalule kukokwami. Mangisise Nkosi yami. Mangisise Nkosi yami. Nkosi. Yebo Jesu, wezono woza. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Iza kuwe. Ngidalule kukokwami. Wow! Uyabona umuntu onomona, uyoba nibamba Jealous kanje. person. Umuntu onomona uthi benzani? What are they doing? Mona. Jealous. Ah, bayayazi into abayenzayo. They know what they Bayakholela kumprofethi wabo. Bayakholela ukuthi into abayifunayo bazoyithola. Get them. Makwenziwa kuJesu khona kulungile, makwenziwa kuqaba kulungile. Engane mawuya lapha kuLuka 8 verse 43, owesifazane owayegula iminyaka eyishagalombili enesifo segazi weza ngemumva emva kaJesu, wathinta umphetho wengubo yakhe, bese lethi lona iBhayibheli ngesikhathi ethinta kwaphuma ukufa ngaleso sikhathi. Went away sometime. Kodwa abaphaphayo benzani? People, what are they doing? Bayazi into abayenzayo. They know exactly what they're doing. Nawe awubuzwa mawuyokhumula ube nqunu lapha enyangeni ukuthi wenzani. Liberalists, what are you doing? Ubuzwa ubani wena, ngoba ulapha nje ubuyodunusa lapha emsamo. Yeah. Some parts are Ba right phela, bathatha iphunga likababa wabo. It's a scent of the father. Bathatha iphunga likamprofethi wabo abamthandayo umprofethi, abathandi mina, bathanda uJehova. Vele uNkulunkulu usebenzisa umuntu phakathi kwabantu. Utilizing someone without humanity. Kufanele ningibambe kakhulu ngoba That's the prophet. vele namhlanje bekunengelosi enkulu namhlanje. Greatest angel. Hey, lana ngikutshele womntanami, bekunengelosi enkulu namhlanje. Lalela la, ngikutshele kakhulu, ziningi izinto ezizokwenzeka namhlanje kule ndawo. Abantu bazophiliswa kule ndawo, kuzophidlika abathakathi kule ndawo, zizovuleka. Stand up, ibeke inyawo, wathi yaba baba. Oh, yes, Father. Ake ushaye ihlombe ukikize ukuthi zavuleka izinto zami, yavuleka iminyango. Give around and Ake ngikhulume namhlanje, wow. Today. Ake ngikhulume namhlanje. Let me speak today. Le nto ayifunayo Whatever is your phezu kwempilo yakho, upon your life. wena odinga imoto mawubusiswe ngemoto namhlanje, wena odinga umuzi mawubusiswe ngomuzi namhlanje, wena odinga imali mawuthole imali namhlanje. Izinto zakho mayivuleke, kikiza. Lala, sit down, lala ngitshele kahle. Get seated. Angeke ingelosi Angel. ivuke ize kimi ekuseni Come straight to the prophet. Uyabona uNkulunkulu uma ulungisa inhliziyo yakho nezinyawo zakho uyokugilela umhlolo uthi uNkulunkulu. God will surprise you. Ungahleki ngobuso kanti inhliziyo yakho. Your heart is saying something else. Yathi le ndoda kuthiwa angize ngizokutshela I wanted to tell you ukuthi lento this thing ekuwena with you, wazalwa nayo you were given birth with it. wayinikezwe emazulwini nazithunywa zakho. The messengers as well. Ithunywa ayiphambi nazo. Messengers to raise up. Power, power, power. Uyahlanjululwa. You're cleansed. Uyahlanjululwa. You're cleansed. Awuhlanjululwa. You're cleansed. Mawugeza uhlanjululwa. Wash and cleansed. You Mawuhlanjululwa. wash and cleansed. Zonke iy'pho zakho All your ayiphakathi. gifts must be left. Zonke iy'pho zakho ayiphakathi. Must rise up. Zonke iy'pho zakho Your gifts ayiphakathi. must rise up. Zonke iy'pho zakho Your gifts must ayiphakathi. rise up. Yes. Nansi lento. Yes. Amandla. Amandla ayangena kuye. Power. Ayangena kuye. Enter. Amandla ayangena. Power. Uyakhululwa. You're relieved. Uyakhululwa. You're freed. Uyagezwa. You're relieved. You're washed. Bonke ubumnyama All the buyagezwa darkness, I namhlanje. wash it here. Bonke ubumnyama. All the darkness. Mawugezwa be washed and uhlanjululwe. cleansed. Yes. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Isho la ngihambe khona. Awugezwa, awuhlanjululwe. Wash Amandla, and amandla. cleansed. Power. Mawehlele phezu kwakho. Power. Abagezwe, Wash them. Let them get washed. mabagezwe. Let them get washed. Asiphakame isithunywa Let sakho. the messenger Asivuleke rise up. isithunywa Let it sakho. rise up. Let it open it. Yonke imimoya All the evil spirit. Yonke inhlobo yemimoya. All the evil Makhona amadimoni. The principalities, Mfana. Thatha ubheke beke. Hey, hey ubani la? Who's there? Ubani wena? Who's there? Ubani wena? Who are you? Ufunani la? What do you want? Eh? Uzokwenzani? What is your mission? Ihamba noba lengane. Who's with the child? Mama. Lady. Baba Bob. Stand up. Sukuma. Usuka phi na mama? Where to come from? Uhamba usisi umntana wasisi wami sisi wami. Ngithi usuka phi? Where to come from? Usuke warden. Eh? Usuke warden. Ngithi mina uhamba nobani umfana? Who's with the man there? Noma mncane wakhe. Uwile naye. Nomama nangu uwile. Bonke bawile. Both of them Bonke babuye ekhaya elilodwa. Yebo warden. from same Lo home. mfana uhlushwa yini ngokwazi kwakho? What is bothering the boy? Kunesikhathi sidagula nje asazi ukuthi yini. Egula. Eh. Sick. Nantoni ekulomntwana? Anything within the child, yeah? Get umfobekene. Yes, abheke. Abheke. Snake. No. It's a snake. No. Iyasha lento. Iyasha. It's a snake. It's a snake. Awumyeka la, awumyeka suka kuye. It's a snake. Nantsonke inyoka. No. Nantsonke inyoka iyasha. It's a snake, yeah. That's Oh, let us- Iyasha. let us Iyasha. sit down. Benny, Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Yes. Amandla. Power. Iyasha lento. Benny. Angithi niyayibona. Can you see this? Ah, kunento ahamba nayo. There's something with him. Ngithe mina kini. I said to you, Ungabona abantu see bephila. people are living. Mncane lo mntwana. He's Kodwa very young. mangithandaza I'm kuvuka praying. lento. This It's a snake. Inyoka. Iyasha lento, iyasha. Benny, Nantsonke iyasha, nantsonke iyasha, Benny, nantsonke iyasha, Benny, nantsonke iyasha, Benny, iyasha, Benny, iyasha, Benny, nantsonke. Benny, It's a snake. Benny. It's a No, snake. no. Iyasha. No, Let's phansi. no, Let's phansi. no, Iyasha. no, Iyasha. no. Iyasha. Iyasha. Benny, Benny, Iyasha. Benny. Nifunani la? What do you want? Nizokwenzani? What is your Funani. job? What do you want? Nizokwenzani? What are you doing? Angijwayezwa ke manje. Can we hear? Ikhuluma ngezilimi lento. Speaking in tongues. Nizwa kanjani? Nizwa kanjani? What is your mission here? Nifunani ngomntwana? What you want here? Yes. Sizombulala thina. Sizombulala. Nizombulala? Yebo. To kill. Eh? Nifika nini la? When did you come? Siyadala thina. Eh? Yebo. Nizwa kanjani okunye la? What else? What did you Nizombulala? Yebo. kill him? Yeah? Yebo. Nifaka obani la? Who put you in? Yezwa lalela. Lalela lapha. Listen. Lento angithi uyabona umntwana. The child, eh? Uma ningakholwa, If you don't believe, usho njalo uJesu. that is what Jesus said. Uthi uJesu, Jesus said, eh, uma ningakholwa yimi, believe to me. kholwani imisebenzi Just believe engiyenzayo. whatever I'm doing. Ukuthi uNkulunkulu uhleli that phezu God kwami. is upon me. Ngizokhuluma nawe namhlanje. To speak to you Ngithi today. lento This thing, namhlanje today, uze kumprofeti to the prophet, wase-Afrika. of the African. Ngizovula umsamo wakho. Open your lips. Ngizoyivula inhlanhla yakho. Activate your Wathi lips. nyama baba. Oh yes, Father. Angeke uyenze ungayiphiwe. Cannot perform. Buyisa intambo yami la. My strip, please. Buyisa intambo yami la. My strip, please. Phuthuma njengamanje. Bring it to me quickly. Amafutha ami. Holy oil, please. Wena ntambo. Your strip. Mawungabi intambo. Don't be the ordinary strip. Ngifuna ukuyibamba ima ngenyawo. Ngifuna ukuyibamba ubhekile. I want to catch it. Wena ntambo. Your strip. Mawungabi intambo The yasemhlabeni. ordinary strip. Ngibopha le nyoka. I tie up the evil Ahanjiswa snake nayo. with him. Back to the sender. Phinda ukuthumelele. Mayibuyele kumnikazi wayo. Go back to the owner. Makaphiliswe lo mntwana. The child must be delivered. Umnikazi wayo. Owner. Makangalali Don't namhlanje. sleep today. Makangalali namhlanje. sleep today. Mayibudle yena. Mayidle yena. Mayidle yena. Makaphiliswe lo mntwana. Child be Makaphiliswe lo delivered. mntwana. Child be delivered. Lalapha ke. Mangimfaka le ntambo akuseyona intambo No more the yasemhlabeni. ordinary strip this one. Mangimfaka le ntambo But put it on. uzomuzwa uzonyakaza kanjani. How is going to shake? Ngoba izosha lento ngaphakathi. That bend. Mfake la intambo. Iyasha le nto, iyasha le nto, nanso iyasha. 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 Phumani la. Get out. Phumani la. Get out. Phumani la. Get out. Phumani. Get out. Phumani. Get out. Phumani. Get out. Phumani. Get out. Ngiyalishisa. I'm Ngiyalishisa. burning you. Phumani. Get out. Yes. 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 Niyasha. Yeah, burning you. Niyaphuma. You're going Niyaphuma. out. You're going out. Niyaphuma. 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 You're going out. Valelisani la. Hey, ngifuna nivalelise la hambani la. What do you want? Hambani, hambani la. Ngiyakubulala vele ngiyakubulala. I'm killing you. Phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Leave him alone. Phuma kuye. Leave her Phuma alone. kuye. Leave her Phuma alone. kuye. Get out. Myekeleni. Leave her alone. 1 Kunye. 2 Kubili. Ngijuqa intamo. I destroy. Ngijuqa intamo kamoya. Cut off. 2 Snake. 3 Bili. Thathu. 4 Kune. Ezweni likamoya. Realm of spirit. Baba mphilisi. 5 Hlanu. 6 Thupha. 7 Isikhombisa. 8 Shaka lome. 8 Shaka lome. 9 Shaka lolo. 10. Yes. Imisebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Awushaya isandla phezulu. Awungekeza ngizwe. I wanna hear that. Awushaya isandla phezulu. Awungekeza, awungekeza ngizwe, awungekeza, awungekeza ngizwe. Awushaya isandla phezulu. Awungekeza ngizwe. Awulilisele, lilisele, lilisele. Awushaye izandla. Clap the hands. Silence. Angeke uyenze lento ungayiphi. Sawubona mntanami. Perform this. Sawubona baba ninjani? Ubani igama lakho? What is your name? Eh? UDaphne. Ubuhlushwa yini ebusuku? What was bothering you at night? Ukhona into ekhona emahlombe. Ibisemahlombe leyo. Shoulders. Yebo baba. Today Nasesiswini. Namhla. nala esiswini. Yebo baba. Then your tummy. Awubuyise lapha ihane yami. Ihane yami. Khona ihane engizoyifaka esiswini yezwa mntanami. Uluju, Yebo, please. Akabonaka nokuthi ufike kanjani. Angeke uyenze lento ungayiphiwe. Cannot perform this if you are not gifted. Umfundisi weBible school Pastor ngeke of ayenze theology lento. cannot perform it. Ima ngenyawo, ima. Nantoni ekhona ngaphakathi Anything ayife la kuwena ngaphakathi. internal, let it die. Bamba ke ya. Today Namhlanje, namhlanje uphilisiwe you are namhlanje sit down. delivered. Amen. You are healed. Bonga uyabonga. Ngiyabonga baba. Eh? Ngiyabonga baba. Thank you. Umbopho vula umbopho. Yeah. Ngiyabonga baba kakhulu. Thank you. Shaya ihlombe. Ngizobonga la kubaba ngoba ngeza la ngizocela umsebenzi ngingasebenzi. Bengisebenza kwenye company before ngidrive khona. Ngani mangifika la kubaba ngizocela umsebenzi. Ngeza ngazothatha intambo wanginikeza ubaba ngahamba. Ngabuya ngazobonga ngamchazela ukuthi hayi ngathola umsebenzi waba kanje emsebenzini so. Ngaphuma kulomsebenzi ubaba bekangibusise kuwo. Ngathola omunye. Mangithola omunye futhi umsebenzi kwangalunga. Bangibize ekhaya nje ngisasela igula ngathola umsebenzi emayini. Bengidrive itruck khona. Ngabuya la kubaba ngafike ngazothatha intambo ngathi kune 3 days waphela umsebenzi. Kwalimala itruck le bekufuna ngidrive ngangasakhona ukuthi ngisebenze. Ngabuya futhi la kubaba ngathatha intambo. Mangithatha intambo la kubaba ngasho ngathi ngicela intambo yomsebenzi opermanent. Kulo nyaka ngisebenza umsebenzi opermanent. Ha. Ngaletha umntana kithi omncane naye angawuthola umsebenzi opermanent. Ngamcelela kubaba, ngamtshela naye ngathi mawufika ukuthi ucela intambo epermanent. Kulo nyaka usebenza umsebenzi opermanent. Ha. So ngithi nganawo 300 rand baba, ngiyabonga. Awuthi siphuthume imali. Ngithi ngiyabonga baba osenzela wona. Oh, Nganawo 300 rand. olanga bangaze Oh. bathathe. Okungijabulisayo cause ekhaya bonke sebayasebenza. Into bengiyicela nje kubaba ngiyayithola. Kikisa. Hallelujah. Okusho ukuthi ngokufika kwakho phambi kwami kwavuleka ngisho ekhaya bayasebenza. Bayasebenza. Asishaya ihlombe. Give a round of applause. Yebo sawubona mntanami. Yebo sanibonana enqabeni. My kid. Mina ngize la ngizobonga kubaba, ngifike la ekhaya into zami zihlangahlangene nje kungekho okulungayo. Manje ke sengithole itoho ngokufika kwami ngaphakathi kwale ndawo. Bengilokhu ngicela nginikela ngingathenga neziwasho ngiyisebenzisa sengithole itoho ngizobonga itoho kubaba ngalo 200 rand. Malini? 200 rand. Ayi ayize ngapha ke imali. Kamala Baba.